Verkefni 5 næst seinasta í þessu blessaða listasafnsverkefni okkar. Það sem við erum áfram núna að vinna það sem við erum búin að vera að gera. Verkefni 4 gerir þetta í Flexbox og gera það, en verkefni 5 að útfæra þetta sem skalanlegan vef og nota grid til þess að stýra útliti og síðan aukalega að útfæra dark mode og light mode fyrir vefinn. Þannig ef við skoðum bara hvernig þetta þá er ég búinn að gefa þetta grid svona overlay eins og við vorum að skoða þess í dæminu áðan og við sáum aðeins í Figma líka, að þá er það uppsett og sett til þess að raða hlutunum á þessum kördum á forsíðunni og efninu í fætinum, en við ætlum ekki að gera það samt fyrir headerina. Það meikar ekki sens, en það meikar sens í fætinum að setja það í grid. Síðan umsíðan bara eins og hún hefur verið, hún bara eins. Sýningarsíðan, hún eins og skráning sett upp í grid líka. En þetta ekki alveg eins, af því að núna ef ég fer og kveiki á responsive tólinu, að þá ég með efni í 1200 plus pixla stórum skjá og svo fer ég niður fyrir eitthvað ákveðið, niður fyrir eitthvað ákveðið þegar ég fer niður fyrir 900 pixla og þá breytist navigationu uppi. Þannig að þá sjáum við að það í raun stendur forsíða listasafnið, sýningar, skráning og sýningu. Þá felum við þessi auka orð þarna, þannig að við erum bara með forsíða sýningar og skráning. Svo getum við kíkt hvort eitthvað breytist líka á forsíðunni og þá sjáum við að það allt frekar bara mikið eins þar og getum aðeins stækka þetta En þá sjáum við samt að myndin að haga sér og þetta raðast svolítið bara fínt eins og við sáum svo sem í verkefni 4, þá þetta bara nokkuð responsive, en fóturinn á einhverjum tímapunkti fer bara niður í að vera bara allt niður. Og það gerist eitthvað í kringum 700 pixla. Þannig að við erum förum og þá dettur þetta niður í að vera ekki lengur hlið við hlið, heldur fer þetta að vera lóðrétt niður. Svo höldum við ennþá bara lengra niður. Nú þetta svolítið vel skvísað Þannig að við 550 að þá breytist þessi körd okkar í það að vera myndin sé fyrir ofan og svo kemur efnið fyrir neðan. Og svo fyrir við ennþá neðar og þá sjáum við í 500 þá minkum við letustærðina á valmyndinni svo hún passi alveg niður í frekar bara lítið. Þannig að við erum í raun með þetta nothæft niður í 350 pixla, svona cirka bát. Það aðeins það alltaf svolítið erfitt með þessar fixed valmyndir, en við getum svo sem maður skoða svona eiginlega allt niður í 300 pixla breiða skjá. Og svo við förum á umsíðuna, þá hún svona aðeins kannski, þetta aðeins í minnikantinum, svona 400 pixlar það sem við miðum við sem lágmarksbreidd og þá sjáum við að bara efni bara voða fínt. Sýningarnar þær eru þá núna þannig að ég get skrollað niður og skjárinn sem slíkur ekkert búinn að breikka, en fyrir hverja töflu að þá get ég skrollað hana lárétt til þess að sjá allt efnið á henni í skjánum, hvort heldur sem það þessi eða þessi tabla. Úps. Þá dregi ég bara töfluefnið. Þannig að ég að stýra overflowinu á þessu efni nákvæmlega. Svo fyrir ég á skráninguna og þá hún eins og á forsíðunni, hún dettur í það að vera á einhverjum tímapunkti þannig að formið tekur allan skjáinn yfir því að vera þetta skiptir í tvennt. Síðan get ég farið og ég get farið í þetta toggle light og þá ég bara með light mode.
og svo íti á hitt og þá fæ ég dark mode og þá í raun bara búið að inverta litunum þannig að það sem var svartur texti á hvítum bakgrunn er núna hvítur texti á svörtum bakgrunn. Formið er ennþá samt með hvítan bakgrunn. Þetta er hérna hægra megin, ef ég er með hérna þá er ég með sólina og svona mánan hérna. Svo get ég líka farið og breytt þessu í stýrikerfinu en þarna er þetta svona tiltölulega fljót gert að skipta á milli. Komin aðeins öðruvísi, aðeins dekkri, svona meira svona vínrauður litur fyrir hennan accent lit af því að hinn liturinn er alltof ljós til þess að hvítur virki ofan á honum og á forsíðunni er búið að breyta þessu protection yfir að vera svona meira svona whitewashed á þessu sem er svona frekar ljótt samt sem áður en bara það sem að til þess að gera þetta í oflókið. Takkinn hérna líka, innvörta litunum og þessi útfærsla er mjög lítil þegar að segja þetta er ekki marga línur á CSS til þess að gera þetta. Það er media query sem segir til ef að þú vilt nota light mode eða dark mode pluss það að nota CSS variables og þá finnum við bara þær variables sem við þurfum og breytum þeim í media queryinu eftir því hvort það á að vera light eða dark mode. Þannig að þetta er í raun bara að finna litina, setja litina í viðkomandi breytur og snúa síðan litunum við eða breyta þeim dark mode, light mode. Þannig að ég get farið hérna, ég get farið að inspekta þetta og ef ég finn footerinn hér þá er background colorinn var color accent eins og við vorum með áðan. Svo kveiki ég á dark mode og þá er var color accent orðinn annar litur. En samt sem áður er footerinn bara að vísa í sömu breytuna. Þannig ég breyti breytunni í media queryinu. Þannig að skoðu þetta og þetta er náttúrulega verkefni sem á að skilast á 5. daginn í næstu viku þannig að þið hafi líka tækifæri á mánudaginn næstu viku til að fara yfir þetta og við kíkjum kannski aðeins á þetta en ekkert svo mikið þannig að þetta verkefni er kannski minnst af CSS breytingum sem þið eru að gera. Þetta var verkefni 5. Ég fann að loskast að verkefni 4 að 5. Þetta er verkefni 5. Ég skilði vel. Þetta er ruglandi þegar þetta er allt sama verkefni líka og lítur skæðis út. Breytingarnar á milli sýnilausnirnar á verkefni 4 og verkefni 5 eru ekkert rosalega margar. Það eru einhverja tugir lína sem breytast. En að vita hvaða línum á að breyta er flókið. Þannig að þetta er svona lúmst verkefni að því leyti að það er ekki mikið sem það gera, það er bara að gera það rétt. Þannig að það er og þau getur líka verið taktísk og skoðað matið á því og þá er bara að taka sýnilausnina sem við munum fá á verkefni 4 og setja upp dark mode gefur ykkur bara 4 pretty much af því að ef við gerum ráð fyrir því að það sé snirtilega uppsett og gilt CSS í sýnilausninni og þið bætið þessu við þá er það er meiri 0 þannig að svo getið þið skoðað að gera hana skalanlega og svo getið þið skoðað að setja upp griddið. Að gera hana skalanlega er svolítið bara að vinna áfram í þessu sem við vorum að skoða sem eru þessir media queries. En við kannski kíkjum aðeins aftur á það og tökum það er bara flexbox. Þú ert ekkert að hugsa þar gildi það sama. Þetta þarf ekki að líta vel út í skjá sem er minni en 1000 pixla breiður. Já, og kannski svo við klárum hérna, það eru skjáskot af þessu í öllum mismunandi stærðum. Þannig að hérna sjáum við, hvað þetta skalast illa að gera þetta svona versus að vera með þetta í einhverju svo Figma. Þetta er rosalega mikið, þetta er ekki miklu betra eftir að sjá að vera með þetta í Figma þar sem við sjáum bara alla skjáuna hlið við hlið, getur skrollað á milli og séð, ok, sömu element, og við sjáum heildarmyndina versus að vera eitthvað að hoppa á milli einhverja skjámynda hér. Já, svo ætlum við að kíkja aðeins á þetta dæmi hérna og þetta flexbox í flexbox í flexbox.
Nei, ef við förum hérna og við ætlum að segja, ok, við tókum aðeins hérna, skoðum hvernig þetta display grid, gerir grid container og svo grid items hérna inni, en svo sjáum við að hvert einasta af þessum hérna itemum eru flex containerar. Þannig að við veljum okkur bara þetta hérna card og við kveikjum á flex hér, að þá sjáum við að það kemur bara útlína hérna fyrir það að þetta er flex og við opnum þetta svo og skoðum hvernig þetta hafa sér. Þá er þetta flex container hérna sem segir bara display flex, flex direction column, min width 160 pixlar. Af því að út frá því að þetta er responsið þá veit ég það að þetta má aldrei verða minna en 100 þetta fyrir algjöra köku með hvað gerir að hérna þetta má aldrei verða minna en 160 pixlar, þannig ég er búinn að segja að það er lágmarks breiddin sem þetta make a sense að þetta geti bist í en það er endar, þú veist allavega svo er það bara display flex, flex direction column og ef við eigum við þetta gerist ekki hérna, ef við gerum þetta svona sjáum við hvernig þetta breytist background color ná sig hérna ok, þannig að það raðar í raun þessum flex itemum sínum hérna sem sagt myndin og contentið þannig að þessi hérna flex container er bara að hugsa það hvernig raða ég þessum tveimur blokkum hér og ef ég myndi vilja eiga eitthvað við þetta þá get ég átt við að ég myndi til dæmis vilja hafa eitthvað ákveðið gap á milli þeirra eða eitthvað, en ég er ekki með neitt svoleiðis hér ég myndi setja eitthvað gap þá myndi það koma bara nákvæmlega á milli þeirra hér og þá sjáum við hvernig það birtist hérna og ef ég stekka að minnka það þá eykst bara gapi á milli þessara tveggja flex itema síðan erum við með þetta image þar inni er ekkert nema bara myndin sjálf en hún er hérna inni svo ég geti notað object fit cover sem er þá til þess að gera eins og við vorum að skoða background imageið í senstu tíma að láta bara einhvern object sem er settur þarna inn í haga sér eins og við viljum þannig að hann á að vera cover en hann getur líka verið contain hann getur líka verið fill en þá sjáum við að ef við setjum hann í fill þá skekkist í raun aspect ratioið þá teygist myndin og verður ekki rétt út frá því, þannig að hún á bara að vera cover svo erum við með ákveðna fasta hæð sem við verðum að setja til þess að þetta geti virkað og svo erum við 100% þannig að hún fyllir alltaf upp í þannig að hún er með fasta hæð hér ok, fínt síðan fyrir henni contentið, þá er það annar flex container og hann á sér eitthvað heading og þar inni er bara einhver fyrirsögn eitthvað efni hérna og svo eitthvað button sem er annar flex container þessi flex container segir display flex, flex direction column, justify content space between þú sjáum nú ekkert það koma til hér nei Hvernig virkar þetta media forræði samt þarna? Ég skil ekki hvernig það virkar. hvað sér hvaða? Minnst að hann fyrir dark and light mode, ég veit að þetta ekki með þessu en eða eftir með þessu. Nei, hvernig það virkar? Já, minnst ég hef aldrei gert það áður þannig að ég Nei. veit hvernig það virkar. Media Sá það ekki í þessu variable. dark mode ups þá er það hérna og ég vísi það líka í verkefnalýsingunni og þá getur þú fundið hérna og þá ertu með hérna þetta er media query til þess að segja þegar einhver vill fá dark mode þá á þetta við þannig alveg svo ef að ég hef svona mikið pláss þá á þetta við þannig að við erum að bregðast við í hvernig hvað er verið að biðja Þannig að þarna getur sagt að eitthvað variable sé þessi litur eða þannig og svo getur við kallað það variable. Já, eða þá getur þú breytt í þannig að segjum svo að þú ert með 2.root sem er með grunnbreytunum þínum og þar undir ertu með color primary hann er svartur svo segi ég eða hann er hvítur hvað sem heldur sem er svo segi ég media prefers color scheme dark þá segi ég 2.root og primary color verður þá hinliturinn þannig að þá bara breyti skildi á breytunni út frá því hvað tæki viðkomandi vill þannig að í grunninn svona svo undir þessu verður root og svo allar breyturnar fyrir litina í dark mode
Ok, en ef við klárum hérna aðeins að fara yfir þetta flex hér úr einu í annað, að þá erum við hennar flex container hérna og hérna segi ég, og hann að stýra því að textin hérna sé vinstra megin og takkin sé alltaf hér og að takkin sé líka þegar þetta verður hérna, að takkin í raun, hann miðjaður lóðrétt við þessa línu. Þannig að það getur við segja hérna að hérna justify content space between og þá sjáum við hérna þegar það lítið efni þá passar það að aukaplássið fari ekki í endan heldur fara á milli og svo erum við með align item center sem gerir það verkum að þegar það mikið pláss fyrir ofan og neðan að þá farið það í miðjuna en dreifi ekki úr sér og það sem default sem stretch sem raun að takkin hérna sé jafn hár efninu við hliðina á sér. Þannig að þá erum við með flex container, inn í flex container, inn í flex container, inn í grid container. Og þá þetta, þegar við förum alveg hérna, þá sjáum við þetta, ég ætla nú að reyna að sýna ykkur þetta hérna neðri, að við erum með HTML body section card div, grid section card div, content div, button span. Og þá getum við fyrir að skilja það sem við sáum hann í fyrsta á HI-vefnum, að það divi, af því að það þarf bara á einhverjum tímapunkti þurfti að vera hægt að stýra þessum og hinum part af útlitinu. Og það oft gert bara með því að henda divum í vandamálið. Ok. Já, segðu það. Já, ég meina, þú veist, þetta flókið, þú veist, eins og ég segði hérna þegar við byrjum á þessu, að vera góðu CSS forritari tekur rosalega tíma og rosalega natni og rosalega bara, þetta bara ægi að vera að vinna í þessu. Þetta rosalega mikið bara hversu vel getum við sett þetta upp skipulega. Þetta alveg sér hlutur, þú veist, þetta ekki, þú veist, þið lærið JavaScript og Java og C# og Python og þetta allt svona svipu koncept. Þetta bara allt annað dæmi. Þú veist, að vinna með CSS, þetta já, skemmtilegt samt, finnst mér. En takk í dag.